Sige na, Tess. Mga anak, babay anay papa kay oras na lang itong trabaho. Umana namon break. Sige pa, hinay nga da ha. Permanente ma. Para iyo, itong mga bata. Mga anak, babay na. Bye-bye, Papa. Bye-bye, Papa. Yang gabi, mag-video call ka ha, Papa. Filter Joyce. Filter. Ay na. Babay. Para iyo. Bye-bye, Papa. Mga anak, Bye, Papa. Bye-bye, Papa. Bye-bye, Papa. Yang gabi, mag-video call ka pa ha. oo naman mga anak. Totoo ko din ng imo mga anak. Mayawang ko din duro ha imo. Asya nga ni. Mao pa niya lang nga baga umuso ni nga makabag-o nga gadget. Kanin nga video call. Baga natatambalan ito na aton mga kamingaw. Asya nga ni pa. Pa, oo ngayon. Wari na kita driver para mag-deliverhan mga tubong. Ha? Hay naman ngayon ni Mano Tony. Umiwas na. Deliverhan mga tubong. Deliverhan. Hay naman ngayon ni Mano Tony. Anay rap, anay good. Umewas na, umewas. Ay, meron naman yung anak na nakamoros trahay. Hay naman ngayon ni Mano Tony. Umiwas na kay di rin na daw yung gitutugutan ng anak nga nakamaestra. Kay lagas na daw ini. Amo ba? Oh, niyan. Di naman itong nagdadrive itong truck. Importante pa naman iton. Kaya na kita nakakakuhain damang customer pamalit mga tubong kung hindi deliver. Asya nga ni pa. Sige la, kaya nag-post naman ako wanted driver. Kaya pati ng mga delivery boy nga diha aton tindahan. Ginsigngan ko na kung may mga kilala hera nga pwede mag-deliver ha aton. Maupay kung suga dito. Mag-driver na da. Ko na kung may mga kilala nga diha aton tindahan. Delivery boy nga diha. Kaya pati ng mga delivery boy nga diha aton tindahan. Delivery boy nga diha aton tindahan. Ginsigngan ko na nga kung may kilala hera nga pwede mag-driver ha aton. Maupay kung sugad. Pero, hinay ko pamilingin driver ha. Bain ka makabilingin mga mag-route nga tao. Maupay kung aada ako. Ayaw ka baraka amon pa. Akon proprotektahan. Sorry la. Ayaw ka baraka amon pa. Akong proprotektahan ito aton mga anak. Usa pa, adam ito na akong pamilya nga nabulig pagkita-kita amon. Maupay kung sugad. O sige na ma. Kaya matrabaho na ako. Matawag na lang ko tron niyan ha iyo ha. Ano man, Tess? Pwede na ba ako dineyo? Diri pa ba magtataha pero manahaton? Marga ba niya pagtaha? Pwede-pwedihan. Nagsarit na ako kan Arman. Kada niya kasabot, driver kala din na amo tindahan. Waray sabot. Driver, sweet lover. Ay, ano ka ba? Tignan ko lang panharok. Uy, bastos ba ito na? Pero, ayun tayo na ko. Ngay, ana? Ngay, ano ko? Ay, ano ko? Ayaw ko pa ginarugi. Bakit ako mga anak, tignan nga, sumakuban niya akong kwarto. Ginlock ko itong kwarto. Hindi ko gusto hinistorbo. Buong iba ka kudot akong bana. Oh, Tess. Iba-ibahan ka. Oh, mga anak. Hay di mama. Kau malato na akong gika-video call yan ha. Ato hi, mama, ayo kwarto pa. Kintawag ko na pa, pero di rin naabaton ni mama. Nakaturog na dahi, mama pa. Amo ba? O sige. Tatawagan ko na lang. Amo na to, Joy. Tawagan mo nila tiya sa telepon pa. Sige, tawagan nila Mama. Amo tiya ba? sa telepon. Nakaturog na dahi. Tawag ko na pa, pero di rin naabaton ni mama. Nakaturog na dahi, mama pa. Amo ba? O sige.
Tatagawagan ko na lang yung mama niya na iya cellphone. Kamula nita akong kakahimang rawon niya na. Sige pa. Kumusta naman yung pag-aram? Ano yung mga grades? Pa, hita si takon grado. Pati ako pa. Kanina nag-quiz kami, ako naayos. Wow! Kabaltok man to na akong mga anak. Proud iyo papa iyo mga anak. Thank you. Thank you, Papa. Upaya... Paya. Papa. Anak. Thank you. Thank you, Papa. Upaya ito niyo pag-aram mga anak ha. Kay asya nga nagtatrabaho iyo papa didiha lang niyaw. Para may na kamo gastuhon pag-aram. Para kamo magkaanin maupay nga kabubuhason. Oo, Papa. Sige na mga anak. Pangaturog na kamo ha. Sige. Matawag pa ako kan iyo mama. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Kaya na nga out of coverage man ni Tess. Kanina pa ako magkinuntakon. Sirangan akong mga anak. At tumanlak kwarto hiira mama. Bangin liwat na hingaturog na. Pero, di naman natin itong oras na kakaturog ito na akong asawa. Kaya na dola. Buwas. Buwas ko nila tatawagan otorites. Pero napabaraka ako. Bangin may damaraot naging babati ay alawa si Tess. Diri ko na kininamumurayaw. Tubtub nga diri ko nasasabtan ng rason. Kung kaya nga out of coverage man ito na akong asawa. Pasensya na Arman kung wari mo ako makontak kagabi. Nag-empty na akong cellphone. Wari ko ma-charge. Kaya malaya na akong lawas kagabi. Asya na hingaturog dayon ako. Amo ba? Patsikap lugo dyan ang adlaw. Igbili lang nito imo manghuda tindahan. Okay na ako yan ang aga. Tumumura na akong medisina para lipo nga ulo. Ha? Ayaw pagpahiyarahin pag tinumar nga. Di rin rekomendado nitong doktor. Bakit ko na itong maging epekto ang imo lawas? Arman, ayaw ka baraka akon. Maaram ako magdara ito na akon kalugaringon. Ako lugar ito na babaraka ako. Okay? Maaram ako magdara ito na akon kalugaringon. Ako lugar ito na babaraka imo. Siyempre, kugod lang nga da ka usa. Irayo ka akon. Ayaw ka maraka akon. Di na ko din pamabayan ito na akong employer, ganito na akong broker. Buutan nila akon. Maupay kong sugad. O sige, doon ko na iningatong tawag ha. Kay makatuna ko ang tindahan. Sige. Hinay nga da ha. Kamu nga nitong mga kabataan. Bye. Sige, bye. Katatanga ko dito ngayon mo ba na notice? Usa mo lang kapahid, tuda yun. Asyang hani. Salit, ikaw itong angay maghirot. Kay itong imo pa naman asawa, iskandalosa. Kabaraka ta kasawa. Sa kulagi hapon ito yung kapahid. Usa pa, nagagarungan ko ito nga kasawa. Hadlo kita akon. Maupay kong sugad. Yun yung babae nga nag-message sa akon. Kay lalabaan man ito niya mensahe. Sige daw. Babasahon ko daw. Asawa daw yan. Amon driver. Ngan, kabit? Hitong... Kabit ito akong asawa? Ginlulurong daw ako ito na akong asawa. Kay patap. La itong ka-driver ni Bunga Amon. Nganit ka matuuran. Lalaki ito na ako nasawa? Diyos ko.
Asya naman yun akong ikakadlukan. Nga, asya ngayon niya bagan iba na't pagtagada ako nito na akong asawa. Pati ya amon video call. Di na nagyapon niya agsub mga anak. Di na nagyapon niya agsub. Woman, ibig. Pati ya amon video call. Pati ya amon video call. Di na nagyapon niya agsub. Mga anak ko na lito na akong gingka kay Mangrang. Sakto. Di na ako ni basta-basta matuod. Kakay Mangrawon ko anito na akong asaway ni. Nga naiyala ko matuod. Diri! Mga litrato man na akong asawangan. May kadiring nga lalaki. Diyos ko! Adiyan, nag-aro kay Paira? Dire, adiyan, video nga. Dire ko ako sa pagkitunin nga video. Dire! Yan na tayo. Tatawagan ko ites. Hayop ka! Sakto na po! Anong sakto na, ha? Dito na ang kalawasan sa... Ang ilatay mo kay tatanga ka. Ano pag sumat ngan pagpadirahin mga ebidensya bahay na namon nitas nga to kan Arman, ha? Kay duro na ito niyo pagluro nga akon. Pati na ka na Arman. Tatanga ka. Di mo ging gagamit to ni mo isip. Nagpupulos ka mang gihapon ang taytong salapi nga ako nakukuha kantas. Ano pagpurnadahan akong racket? Yan ang booking na kami ni Tess. Pag-antos ko nore ko iduduhulay mo nga salapi kay wari ko na trabaho. Mabalik ang paglabada. Imo ito biling nga animal ka. Gah! Arman, masaylo ako na ako nabota imo. Maluoy ka. Bisan nila, para aton mga anak. Saylo ako. Mahal ko ikaw. Ang sakto ka. Naluluoy ako ito na aton mga anak. Di na ko gusto nga magsakit at irang buot kung magkakabulag kita. Salit, papasayloon ko ikaw. Pero ayaw na gud adto pag utropates. Kay bangin ako may ngalimot akong kalugaringon. Mapatay ko ka mo nga nitong imo lalaki. Gisasaad ko. Di rin na tumautro pa. Promise. Basta palayasa itong nibong dinahatindahan. Nga kung magbibiling ka manin driver, itong lagas na. Ayaw itong bata pa. Oo, Arman. Ngan salamat nga napasaylo mo ako. Salamat. Habang nga bata pagpasalamat, ayaw ha akon. Mga anak, hain na luti yung mama. Wara niluot di dahabalay. Atoy, mama nagsusumba. Nga na niya mga kasangkayan, papa. Totoo nga babae. Wari man lang magsarit. Yung kuha to pa yung lalaki. Ano? Oy, mama. Sino nga lalaki? Diri kami nakilala, papa. Anak na ba tiyan? Kan mama. Ay, sorry. Amo daw ito nagtutut dun sumba. Anay? Anak na ba tiyan? Anak? Kilala, papa. Kilala, papa. Anak? Kami nakilala, papa. Anak na ba tiyan kan mama pa? Amo daw nagtutut dun sumba. Bangin sanggay na to ni yung mama. Diri pa kinagaro kay Ira. Totoo naman eh, boy. Nagpapatut, ha? Boy. Kuya Boy nala. Kaya dapat magurang man takbo si... Totoo naman eh, boy. Diri pa kinagaro kay Ira. Totoo naman ni Kuya Boy. Nagpapatuwa-tuwa ka naman ng istorya. Patuwa-tuwa ka dida. Patuwa-tuwa. Tinuod ito na akin susumat. Kan papa. Dinanganin namang pagkadto at akluban. Umuron kami ditong ginuukyan ng uyab ni mama. Nagdirigira.
Ano? Oo pa. Sige na mga anak. Tapos yung tanay ito natin video call ha. Kukunta ko pa yung mama. Sige, Papa. Nagtutugod ako nga saktong din sumataha ko ng mga anak ko. Sumugmat na liwat ang sakit na akong asawa. Umatakar na liwat niya kamakatol. Pero kinanglang ko kumpirmaron ini nga akong naibaruan akong mga anak. Pero hindi naman ito na akong pwede makunta ka Pilipinas. Kinahanglan may ako makunta ka Pilipinas na pwede makagsumata ako. Hukod man. Sakto. Maaram na ako kung ninit makakabulig ako. Maaram na ako. Sakto kay tun imo tahap, Arman. May danaliwat lalaki tun imo asawa didi. Di gud ngayon nagbubuhat na akong mga anak. Alona. Ano daw tun imo magiging reaction hini? Hini nga imo mahibabaruan. Ha? Kaya ano? Nagbalik laban imo asawa? Ganan na ako nasawa? Waray hira magbalik. Hingpit na hira nga nagbulag nga nan akon asawa. Pero itong lalaki yan ni Tess. An manghud lang nga anakon bana. Isahid. Sajid. Ah? Sajid. Sajid. Ah, sajid. Sajid. Para panukot man ini. An manghud lang nga anakon bana. Anakon bana. Sajid. Sajid na yan, sajid. An manghud lang nga hawan akong bana, hisajid. Pero itong lalaki yan ni Tess. An manghud lang nga na akong bana. Hisaid. Aga! Sajid! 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 Oh, Bagamat Jid! Jerusalem, sajid. Pero itong lalaki yan, Parang nagbulag na Jerusalem akong ba ibig asawa. na pag-pronounce? Jerusalem. Pero itong lalaki yan sajid. ni Tess. An manghud lang nga na akong bana. Hisajid. Ano? Sigurado ka ito nga imo nakuha ng impormasyon? Alona? Oo. Dira ko pwede magsayop. Niyan, kaumanta pag video call. Igsesend ko iton mga video ngan litrato. Nga magkaupod iton imo asawa. Ganito na akong bayaw. Sige. Para may dako masarig ng ebidensya kontra ito na akong nasawa. Kuna ko pa imo, Arman. Bulag ito nga imo asawa. Gimpipi na tukduhong kalay ito hiton imo makatul. Ano? Gimpipi na katok. Pinatukdohon kan iti. Pinatukdohon. Makatul nga asawa. No. Gimpipi na bulag ito nga imo asawa. Gimpipi na tukduhong kalahin iti hiton imo makatul nga asawa. Dili ko lang kung di mapapasaylo yung hiyaging buta ako na. Nakaduha na yung pagsugad niya ako na. Wala man ako magkulag haya. Hayra, ganito na amon mga anak. Katiba, amo pa initiyag babalo sa akon. Masakitin doon yan nga hiyaging buta akon. Diri ton magmamat nun nga imo asawa. Konfirme mo ya papasayloon. Salit, paintili iton imo asawa. Kihai! Masakitin doon nga akong nakikita. Iba lang nga ako. Kung iba lang ako nga lalaki. Napatay ko na gud ka mga duha. Masakitin doon madugan. Mga filtered kita nga tanan din. Filtered kita nga tanan. Joyce, wala ka nga na, Joyce. Wala ka nga na, Joyce. Wari nga na, boila. Hikuya, boy lang kumita. As if ada ha video, hi Arman live, nagkikinita, hikita,
Anigin send ba ni woman nga video nag-iiyot tapos napitan ni sa Jin ni ko. Patay ko nagud ka mga duha. Sakitin duro hadugan. Sakitin duro hadugan. Patay ko nagud ka mga duha. Patay ko nagud ka mga duha. Masakitin duro hadugan. Nag-ano ka mo ni Tito sa Jin? Gawas din hiya among kwarto ni imo tito sa Jin. Gawas. Tulungan papa ma. Animal ka, Tess. Patit ako mga anak. Ipapakita mo ito di mo kamalingo. Hindi ko ikaw mapapasayin, no? Asya ngayon yan nagsusumata ako nito na ako na anak na lalaki. Kaya mismo, amo nakasaksi ang kamalingon niya, mama. Tatawagan ko ito siya na dayon. Sa Jin. Ayaw, ano pagyakan ha? Hi Arman, natawag. Sige. Sige. Mahal, Arman. Ano ko no, nag-video call ka man. Mahal nga, animal ka. Pipikat ka. Inaano ka naliwat? Ayaw na pag inaltiyon ka na, Tess. Kaya maarap na ako ito ni mo kalurungan. Ha? Otro ka naliwat nga ng lalaki. Otro mo na at ako ang naging lingo. Ngandiri pagod ibahan una mo nga naging lalaki. Manghod lang ako ni Bong itong imo yan na lalaki. Diri ko na guni ko mapapasaylo nga imo gin. Yung nga paglurong mo akong Tess. Diri na. Ano? Namigaw ka man. Nag-uuna-una ka na lang hindi mo ipapasangil ito ni paglingo akon. Oo! Oo, aangkunan ko! Naglingo ko imo. Ngan padayon ko ito nga bubuhato na imo. Kay diri mo na yahatag akon. Hanhingpid nga kalipayan. Oo, nalalaki ako. Kay wala ko kakasaro oras hinhilarap itong kagabihon. Naabot akong kahagkot. Haing ka itong mga oras. Aada ka lang yaw, nagpipinari ko. Nagpipinadamon sa lapi. Salit diri ba ako mababasol? Kung magbiling man akong kalipay ha, iba nga lalaki. Tess. Diri mo ako mababasol, Arman. Kung nabuhat ko man magbiligin kalipay ang iba nga lalaki, nakakabati ka. Tawala ako. May personal nga panginahanglan na lawas. Wala ka man nga ni. Kung may nakagihapon dida, napapahungawan itong imo lawas nun nga panginahanglan. Baliktad mo itong sitwasyon. Ako palugod yan ito ni mo gibubutang-butangan ni Sala. Kung may mga ebidensya ka, ipakita, hay man! Siring ko, bangin! Ano sa pa? Ano ko pa ka-ebidensya imo? Nga wari ko man di na kilala, nga na makakagsumata ako itong imo mga buhat. Malimpyot akong konsensya, Tess. Wari ko lang niya babae di dihalang niyaw. Kung itong rasuniti mo paglingo haton ka mag-asawa, ito na atong paghirayo. Sige, mauli ako nga na Pilipinas. Diri ko nalang tatapusin doon na akong kontrata. Magdinegosyo na lang kita nga da. Sige, ikaw itong bahala. Kanugon ka doon kay butan ta akong mga employer. Nagtakot akong sweldo. Pero mas uugo pag kuto na aton pamilya. Salit, aariglaron ko ito na akong mga dokumento.
Magsasarit ako kung maupay akong employer. Mga next week, ada na ako sa Pilipinas. Sige. Sakto na kita ng istorya. Oh. Magulat na lang kami hito mo mga anak dito Pilipinas. Bye. Oh, Tess, ano naman na kita yun ha? Bawal na mati mo pa na. Pabay ilatya kung umuli. Basta kita, padayong kita at aton relasyon. Oh, Manggod, magiging patagul ito aton relasyon. O sa bagay, daan naman hirit la ito aton relasyon. Okay la iton. Basta importante, padayong kita nga magjowa. Sigurado ka kabayan, mag-under contract ka? Oo, kabayan. Dili ka ba daw na kabayan natitigdaan? Microphones. Oo, kabayan. Oo, kabayan. Dili ka ba daw na natitigdaan? Kung ako nga imo, panulang una anayin maupay. Sigurado na ako, kabayan. Mas tatagan ko yung priority ito na akong pamilya. Sasalbaran ko ito namon pamilya. Ito namon ka mag-asawa ni Tess. Kaya naman ito na akong mga anak kung magiging broken family kami. Oh, sige. Kung asya ito na imo desisyon, salo ka man mauli sa Pilipinas. Tess, dito na nakakos ng mga order itong pastres. Okay. Abat ko. Angay na kita kumuha sa mga baker. Waray problema, may daw ko kilala. Madali ila tatawagan ko. Sajid, may trabaho ka ba yan ha? Ay, maupay ko waray. Kinanglan ka namon didi. Oh. Oo, yan na dayon. Magkilala ka daday ni Tess nga nito niya gitatawagan. Klaro, iya pakigihimang raw pala. Oo, sige. Ay, okay na. Maka kanina sa Jid. Oh, May da nakita usa nga baker. maupay kong sugad, pero ano daw? Magkilala na ba kamo ito nga sa Jid? Diri. Pero, iyo pag-istorya, baga na kamoy maiyan nga magkilala. Ay, oo ngayon. Magkilala na kami nga daan ni sa Jid. Kay dati na ito niya nga baker di daha aton hiran ni ba? Oh, amo ba? Oo. Uy, mura sa tiya nga nairin mga tinapay. Maupay kong sugad. Para matapos. Sunod nga line, bagat butang-butangin na lahin, bagat nagka-idea ka, kaya nakita mo man ha videoan, pero sige lang, kaya natalikod man na sa dyan mag-iyot hira. Pay. Maupay kong sugad. Pay. Maupay kong sugad. Para matapos na itong pagtikada mo, ito na itong mga customer. Para ba ma-overcome ba? Bagat ano ba tawag? Para matapo, tayo itong nagtitikad Para matapo. Damo naman ito yung customer. Para matapo. Nahimo Din na mga ka tinapay. balanghon, kamote. Uy, mura sa tiya nga nairin mga tinapay. Maupay kong sugad. Para matapo tayo itong nagtitikada mo natin yung customer. Kuya, kitaan na gudira mama nga nito nga baker. Naghahangko pa'y manera. Susumat ko ito nila kang papa. Uy, ayaw! Ayaw, Kuya Boy. Magkaaway na lawat ito hira mama ang papa. Diba sa ring ni papa?
Kung ano iton makikita kan mama, hiyan na naton bahala magsaring kan mama. Kay bangin ni mama masina, Di ako ito gayaan naadlok. kita. Daki ito naadlok kung lumakat ti mama din aton, mas maupay nga ani. Ngawaray din ni mama. Kay iman lang nga ni ginlulurong ni papa. Kuya! Ti papa, gusto lumakat ti mama. Dakit na ayon na iya, pipikat. Susumat kito niya kang papa. Nagmimiringaw gud man din balay. Tatapos pala gud man itong Pasko. Nga nato pa Miyerkules magkakabalik to na ang mga trabahante. Di na bakery. Uy. Ari man itong motor ni Sajid. Kaon ako ba nga? Mauli ya kalubian. Ay mga kaganak. Bangin madala niya nakalimtan. Di nga ni. Bangin naman mabalikan misis. Ano to? Babae man ito nga dito nagtitikang aloy ito na amon bakery. Lalaki. May tawal dito na amon bakery? Animal na. Bangin may nakasulod niya kawatan din eh. Di rin nagutaragyaan niya ng panahon. Nakasiring nga tanan niya tao din nga balay, nagbakasyon. Salit. Nakasiring nga mamingaw. Sakto. Lilipotong ko daw din pader. Magliligid la ako para dirak dahil makitaan. Makakupula ako para diri makitaan. Uy. May dagod man duwa katawa luyo ito na amon bakery. Ano daw? Mapasalipod lang ko nga mga tanawan. Ay, mayra niya ako, Ira. Sajid. Sajid? Kamo? Dili! Dili! Arman! Arman, mag-i-explicar ako. Ano pati mo i-explicar? Klaro mismo akong duwa nga mata niyo gimbubuot na paglingo akon! Madiwara ka pa? Ito, klaro! Pariyo ka mo, mga hukas nga nagtutumbaway! Madiwara ka pa? Magdadali ako. Kinangulog ka. Bakit ka lalaki? Dinagala! Tidak ka mga duwa! Pagsakpit ka mo kay ebidensyahan ko ka mo! Amman, imo ka maging litrato. Hiri ni litrato! Video yun para din ikaw makadiwara ito niya paglurong akon! Amman, Sobra ko ito di mo ka makatultes! Insunod ko di mo gusto! Wala ko tapusan na akong kontrata lang yawan! Para masunod di mo gusto ang kanak mo pag-aabot in makatul! Sa nilipak nila nila. Para masunod mo gusto nga, kada mo pagkabatin pangatol, adi ako nga makalot na imo. Para masunod! Wala ko tapusan na akong kontrata lang yawan! Para masunod di mo gusto! Nga kada mo pag-aabatin pangatol! Di ako nga makalot na imo! Pero ano? Kulang lang yung gihapon ako! Nga padayon kag gihapon nagbibiling ni mga lalaki! Sipikat ka! Mas makatul ka pa'y badyang nga babae ka! Ingkawan ko lang mo pa'y kung trabaho lang niyaw! Ikimpalyo ko lang yung sugad na imo ang klaseng babae! Kung maharam lang ako! Nga di ko makukuha ti mo kamakilalaki! Di na lang ako naulik! Nga di ko babalyoy mo na akong maupay ng trabaho lang yaw! Hindi wari na, Tess! Wari na maupay kapabuwaso nga nagpapamulat na aton! Kaya sigurado, maguguban na kung liwat at aton ka mag-asawa! Ang ginihirutan ko nga diri magubang ang pamilya! Kung wari na gyapon ako ganyan makibalik pa! Kaya siya, ay ka nagbago na yung mga balik lang
Ngan waray naghihapon ako kayo niya makabalik pa akong trabaho lang yaw. Ginguba mo yun nga tanan niya, hayop ka! Mapapatay ko na kung ikaw ang babae ka! Arman, pasilo na lagad kami ni Jadid na amo nabuhat imo. Pasaylo ha? Diherites, kung nakausa mo lang ni buhata hakon, bangin ko pa ikaw mapasaylo. Pero makadamo na, Tess. Makurito kayo mo ginahangyo hakon. Kap buligid ako, Kap. Ang iyo agad ni Arman nga mapasaylo na ako ni Kap. Mapasaylo? Tess, iday, di niya barangay. Asiga ito na mong baga tinguha at magkatuwa itong mag-asawa. Di rin maguba itong pamilya. Pero aada ito hapinal. Ha? Oh, sorry. Nahabubunga yan. Pero aada ito hapin. Di rin maguba itong pamilya. Pero aada ito final hininga decision haamon. Dire asa manong. Final? Pero ada itong pinal nga desisyon. Pero ada ito Nga Ano desisyon. yan? Manong, kan Arnel ba? Itim correct sigmund. Ato ay itong final decision. Okay. Hindi mo asawa. Itong imo asawa. Oo. Diri maguba itong pamilya. Pero ada itong pinalhini nga desisyon ay mo asawa. Amo nga gintutuhay itong mag-asawa. Ang kamaturan wa rin namon katungod, manduhan itong imo bana. Ito masusunod din kay hiya an iyo ginagrabyado. Kung anito niya desisyon, anit gusto niya nga mahitabo, as itong amon susundon. Tatagag kong leksyon ni nga babae, Kap. Pati na to nga subject. Arman, maluoy kagad. Dili ko gusto mapriso. Ihatag na laan mo ni sa dyan itong kakawasan. Kada ako timbuot niya mandaran ako yung sugaditan. Sige. Igpirit mo gusto may tabo. Kaya nadugang itakon interes. Ngayon dahin takon reklamo. Nga makita ka mo ito ngayon mo lalaki sa kom itong karsel. Ano pa doy, Arman, itong imo ibang hangyo? Kap, mapabulig hapon ako. Nga may diha, nga mahinga diha akong gusto diya. Ito na akong mga anak. Ano? Oo. Ikaw itong bahala, doy Arman. Kung baga kami igula kami nga maundong hiningay mo problema ha mga natutungdan. Ngan basi itong nalalagda, alalayang kahay, ano? Alalayang ka, hay mo paghingitan Ah, okay. Kisa na ito. Basi itong nalalagda, ngan basi itong nalalagda, alalayang kahay mo pag hingita hinustisya. Salamat, Kapitan. Patayan na lang ako niyo! Salamat pa. Imugin pamatian na namon hangyo ni kuya. Kadiri nala ipaprisoy mama. Ano nga upo da ako? Kung nakula, okay lang to ako na preso yung mama. Kuya! Kada mo na good niya lurungay papa. Una, kan manubong. Tapos, may da pa iba. Tapos, si Mano sa Jid. Kaya raman ito na akong mga anak. Nawara ng pagrespeto ay ira nanay. Halingod nira nga panunahon. Mama. Tatanong na nira yung kasi na kantes. Kuya. Boy, anak. Pa.
Sakto girly. Tao lahi mo mama. Makakasala. Tao lagi hapon kita. Makasasala. Salit ayaw kita paghingalimutin pagpasaylo. At ako nga nakakasala aton. Papa? Papa? Oo, anak. Sugad ngayon pa. Ginpasaylo mo na yung mama. Oo, anak. Kay gusto ko makumpleto itong pakaunan. Di na ko hingpit niya makakaunan. Yan ang magmamalipay ang kinabuhi. Kung magpapabilin ako nga may kasinaw na ikasitaw, labi na ka niyo, mama. Buutan ka gudliwat, Papa. Haiwan ko supo pa. Nga na ako kan mama. Sugad? Kan Papa gad gihapon. Ano mo pa kasiring? Kay tumuol ka kang Papa. Nga pasaylo ni Mama. Aw. Salit kita nga duha, supo kita kang Papa. Kamuntak, ano? Unta siya lagi hapon itong numero ni Buddy. Ay, salamat na green. Buddy! Oh, uy Buddy! Maupay ka pa. Ay, Anay, mo pa'y walay mo pa ngayon para anak numero kay imo telepono. Maupay kay wala. Uy Buddy! Buddy! Oh, uy Buddy! Maupay kay wala mo pa para na akong numero ay mo. Ano pagpara ako? Siyempre. Magbandi kita. Gan pag-uli ko ka na Pinas, kakadao ko ikaw, halite. Salamat Buddy. Pero, Buddy, may tuyon ta ako ay mo. Oh, mabalik ka nga di, buddy? Unta. Pero, nababarakal ako kay, di ba, unfinished contract man gud ako. Oh, buddy. Malalakad ko iton para kan boss. Usa pa, pa ito ni imo record di diha aton, kumpanya. Labot pa. Kompanya. Kompanya. Maray, nakahon ako. Usa pa, imo record di diha. Boss, iton para kan boss. Usa pa, maupay ito ni imo record di diha atong kumpanya. Labot pa, nga duro kahing kabuutan iton aton, duro kabuutan iton aton employer. Usa ko lang itong pagkakahangyo, ngan operahin baga, ano ni? Tsaa. Hang yung offerin siya. Ma-offerhin siya akan boss. Usa ko lang itong Okay, that's pagkaka... alright. Ang kabuutan ito na aton employer. Ito na aton employer. Usa ko lang itong kahangyo kan boss, ngan operin siya kan boss. Okay na ito nga, alright. Upay na Buddy. Okay na. Inuning naman, buddy. Boss, ngan Inuman operin yung siya tsaa, kan inom, boss. inom. Ngan operin siya kan boss. Okay na sa alright. Ayos ka good Buddy. Oh, ano man, salong mo mang gusto bumalik ha, Langyaw. Kay bisko na yung baga, Matikangan. Matikangan. Anik, tinapon buddy, pag- kay bawal aring taktiyan. employer. malik ha, Langyaw. Kay bisko na yung matikangan ito na akong pag siring. Pag-aring. Pag, Buddy, Pag-aring, kay- ikaw ba ito? pag-aring. Ang bisko Pag-aring. na yung malik ha, Langyaw. Malik ha, Langyaw. Bisan ko dahil matikangan, itong pag-aring itong, pag-aring itong, Buddy! Haton, employer. Tapos Ada ka pa? malik ha, Langyaw. Gusto bumalik ha, Langyaw. Sumpay. Okay. Kay Malik bis. malik ha, Langyaw. Kay bis ko dayon matikangan, itong akong pag-aring gitat employer. Pinakamadagmit niya panahon Buddy. Okay, pag-impake na lang ang daan. Kay sure na ako. Approve ni dayon. Okay. Okay ka good Buddy. Oo nga yan, buddy. Mapaturi ka? Mapagmarites na daw ako Nasolve mo na ba niyo yung problema ni Ako Mrs.? mabayad dito Buddy. Lilibre ko ikaw. Oo nga yan, buddy. Papagmaritisa daw alay ako. Nasolve mo na ba ang problema ni imo misis? Wari Buddy. Asya good lagi hapon. Matindi ko rin niya akong misis. Ay, sos. Bulagi itong buddy.
Diri angay ha. Diri. Buddy! mo, sige pwede na to. Angay. Ano grabe, tay? Ang lawyer nga ba na ato ni mo misis. Ha ha ha. Bulagi itong body. Dili na naangay itong sugad ha imo nga buutan nga loyal. Nga bana. Ato nga imo misis. Asya na nga ni buddy. Malay mo. Gusto mo buddy, ikaw takbo bulagan ba? Hindi na ako makagit si Ikaw takbo bulagan buddy. Malay mo ah. Nilingin na lang yung papaya deserve para haimo. Buddy. Anay. Anay, sige, amo na. Sige, ginhawa George. Amo na malay mo Dire, malay mo. Adi nga yan na lang yaw. Ngayon na lang yaw. Itong babae nga deserve para haimo. O sa nga araba. Sige, Brits, not sunod ka man. Ha ha ha. Guti na la. Sorry good. Bulagi itong body. Bulagi itong body. Malay mo, di dinahalang yaw itong babae nga deserve ha imo. Deserve para ha imo. Buddy, mapatuloy pa. Itong babae. Deserve para haimo. Bulagi itong body. Malay mo. Bulagi itong body. Hindi yan anay hadira ko. Ay na. Siya lagi hap. Malay Oh, mo. malay mo. Sorry. Bulagi itong body. Malay mo. Di na nga lang yaw itong babae nga deserve para ha imo. Mga anak, mabalik ipapalang yaw ha. Ngan para iniha iyo, ito ni imo pa nga kabubuhason. Salamat, Salamat, Papa. Papa. Ngan, mientras at to ako halang yaw, aatulani ka mo kan iyo lola. Papa, kung bisitahon kami ni Mama, di nga ni pakatuon kami ha iya. Pwede. Pero, di lang ka mo nga ito mag-iiya ha. Kay aanin na kang mapirmi kan iyo lola. Para kang matimanin maupay. Ako pa, makatula ko kanda mama, pero pag kulop, mawala ko dahil yung kanda lula. We, ang bago man. Palitan nga niya ni Mama ang bago nga phone. Atuya ka Jerry, Mama. oy, mawalap na ni kanda lula, kaya amot sa ring ni Papa. Mga anak, pasensya na ka mo kung naitabo lagi hapon na akong nililikayin niya may tabo. Mawurok ka mo kung haing good ka mo. Asya ko pag ulingan ng Pilipinas, kaya gusto kong masalbaran atong pamilya. Di na ka maging produkto itong broken family. Pero asya lagi hapon na naitabo. Papa. Maray mo man sa'yo pa. Kami ni Garly, maaram kami, nga naniguro ka, nga salbaron na naton pamilya. Balito, Adto Papa. kan maman sa'yo, kay, asaman nga ni nga, natuyo ako kan mama pa, diri ko yalab. Pero, una na kita mga anak. Unan, it English ito pa, move on ano. Oh, Aw, tama. move on pa. Sige. Ikaw good, Kuya Boy. Kalimtan na lahat to kung ang mga diri mo pa nga naitabuhan una. Una-unaon na lang naton nga magdianon ka makasasala ni iyo mama. Mama lagi hapon ni iya. Oo, Oo, Papa. Pa. Saro ka man, Papa? Mabalik ka lang yaw. Happy na ka madagmit na panahon anak. Mopay na nga anay. Mapay na handa, otro na aprobahan na ako ng application, handati ko nga employer. Mopay na nga happy na ka madagmit na panahon anak. Mopay na lang nga otro na aprobahan na ako ng application. Ang dati ko nga employer. Bisan kung wari ako magtapusan una ko nga kontrata. Tungod dito pa, kay buutan ka. Ngan, ginga-guide ka pa ni Papa God. Mga anak.